Nggak usah ini. Apa? Eh, biar sih. Stop pancing ya. Dari soal trigger tuh. Iya, supaya pas depe momennya. Karena kalau mau balucu-lucu, dia sudah mau apa? Bilang jo dulu. Ini kan serius, topik serius. Bilang sekarang. Cut jo, kan? Nggak, megang-megang ya, sama gitu ya, megang. Nggak apa-apa, gitu, biar jo. Supaya nanti lah kan torang jadi apa-apa. Bukan ngana, bukan ngana. Ini boleh jadi topik pembelajaran, dang. Torang lia dari sini, torang kira-kira masa lalu ada bahas apa. Torang lia akang topik progres. Yo, jadi begitu. Mary paling urgent sekali di masalah komunikasi dengan, sama deng Miguel, no? Lebih berani tampil di depan kamera. Kita tahu itu ngoni dua, kita kan tuh cuma tekanan tuh kalau di muka kita kan tuh masih tekanan. Jadi, Yes, that's right. Kalau bagian lagi torang kan di Five Tastic mau berusaha entertain bukan cuma bagian musik dang torang ada konten-konten lain yang boleh menghibur orang meskipun itu masih dalam tahap belajar tuh, masih dalam proses belajar. Jadi lebih perbanyak no. Dan semoga tahun depan masih ada kesempatan sama-sama. Amin. Nah, kalau dari ngoni dang bagaimana? Dari sesuai urutan jo. Ya, dari, Miguel, no? Ngana, no? Ih, ngana, no? Berarti sekarang dari Maksud dia ada komen pa ngana? Dari ngana dulu, kita atau bagaimana ini? Hah? Ini apa? Ngana tuh pertama dia ada saya masukkan. Oh iya, kita ikang kita. Ya. Oh iya, jadi kalau kita Jadi pertanyaan so for semua gitu kan? Iya, kalau kita yang Vicky bilang kita sangat terima. Rasa Coba tadi dia bilang ngana. Kok? Iya, dia Torang so sangat, so sangat, kaya. Torang so sangat dewasa tuh supaya menerima masukan supaya jadi lebih bagus. Right. Kita setuju, kita mau lebih banyak belajar no katu. Itu sih. Jadi yang kita minta no, kalau ada teman-teman mau kasih masukan, masalah sini, ngoni just ya lo saya masukan sih. Kalau nggak masukan nggak usah malu-malu. Kalau masalah manajemen, nah? Manajemen kita. For torang. Kalau for torang itu no, kalau kita komunikasi sama mereka tuh yang Mary dan Tiara tuh itu tuh di grup. Maksudnya kita tuh sebenarnya berasa sama yang Tiara tuh udah bilang, maksud Mary dang nggak, waktu torang bilang mau latihan, kong ada bilang nggak bisa toh. Cuma yang kita tuh pikir no, oh dia berarti ada sesuatu yang hal yang dia boleh tinggalkan toh, berarti penting dang. Cuma mungkin dia nggak bilang begitu. Cuman kita memposisikan diri sebagai supaya katu nanda mau, kan torang tim tuh, jadi memposisikan diri nanda mau bawa berat sebelah, berat sebelah begitu toh. Jadi kita dengar dulu dua-dua deng kita rasa itu no depe inti. Jadi menurut kita kalau Mary ada apa katu bilang no sebenarnya ada apa. Jadi menurut kita sebenarnya torang salah. Depe salah torang nggak tanya karena apa. Coba kalau torang tanya iya tuh, kiapa dia nggak bisa mau datang. Begitu sih. Jadi kalau bilang torang salah, Mary mungkin pasti bilang gitu. Apa dang? Maksud terbuka no. Yo, gitu itu juga. Oke. Kita sudah. Lanjut, Miguel. Mana no? Kita kan? Mana? Apa tadi sih kalau soal teknis, apa tadi namanya? Stabil. Oh iya. So stabil. Berarti apa lagi yang perlu di apa di sini? Kalau pa kita? Enggak, kayaknya semua orang bagus. Kita bilang dari teknis. Sapa-sapa iya. Oke. Oh, for semua. Bagusnya sih for semua. Oh iya, nggak apa-apa. Pasti orang di sesi ini. Oh iya. Oke. Kalau menurut kita, torang pe teknis, torang sebenarnya kalau nyanyi dengan santai, itu suara mau keluar dengan leluasa. Tapi kalau mau nyanyi di muka barang tu dia itu, kan mulai itu ja, tu suara so mulai ja bapaser. Eh, itu betul, eh. Macam kutukan. Itu bukan, ah, beda. Nah, itu suges betul. Suges itu betul. Ngoni dang di situ kan tertekan. Under pressure sama di Vicky pe status. Too much pressure. Too much pressure. Jadi itu bukan, ah, itu kalau kita mau bilang dilarang, malah itu lebih mau memicu torang, lebih mau backing. Ha-ha. Kalau kita bilang dilarang, dalam tekanan, torang mau lebih backing. Sama deng babi to. Nah, ini mau umpamakan. Babi mau ditolak, dia nda mau maju. Betul. Babi mau ditolak, dia nda mau maju. Ini bukan sama deng babi, eh. Mar kalau masih biar dia maju to. Oh. Begitu dang. Jadi kalau maksudnya mau hubungan deng torang, tong ambil depe positif. Jangan mau press, press. Itu lebe mo memicu torang mo lebe under pressure. And then kalo so di muka dang, so di muka ini demi torang. Jadi kalo so di muka mic, nda usah terlalu banyak bapikir, nda usah, ini jo sama dengan tu, na, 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 gitu dang. Bawa dang tu lagu dengan perasaan. Jangan cuma, aduh, tapi vokal mo bilang, aduh, bagoyang kang. Ha, itu tu paling, apa to? Kalo mo barekam deng torang. Soalnya torang balatihan tetap beda dengan tu torang mo nyanyi di sini. Apalagi tu nafas. Nah, ini nafas yang tong musti ingat. Tong pe nafas. Kalo mo tarik nafas kan di situ agak mo dapa dengar. Dapa dengar sekali. Jadi, dapa dengar sekali. Jadi, kalo mo batarik nafas, lebe bagus depe timing musti pas. Kong musti bajauh sadiki. Jadi, biar deh kok torang bajauh sadiki, Vicky boleh musti kuat depe volume dang. Toh, yang di situ. Yang penting tu nafas nda terekam. Soalnya ada tu, uduh, so ada banyak suara tu itu. Nah, itu tu nafas karena torang pe kendala itu. Lain kali belum abis depe kata, so tarik nafas. Yang tau belum, apa, so tarik nafas tu karena nda ja inga batarik nafas. Nah, next. Kalo soal depe tabaku sama-sama, ini panjang ini, kang. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Depe baku dapa dang itu. Torang kan lain kali cuma iko depe lagu, kong nyanyi, katu sesuai torang da dengar. Torang kan yang tau mo tabaku dapa di sini, atau mo yang depe early, depe start deng depe end. Tu musti perjelas. Attack and release. Attack and release, itu kok depe bahasa dang. Gimana, jadi, gimana? Attack, jadi dang pe attack pokoknya Silent Night. Defense. Oh, langsung tonight lei. Ini buat dang terlalu, bukan, kan so nyanyi deng perasaan. Itu lain kali tanpa torang sadar, so tapanjang tonight. Oh, iya. Jadi musti fokus dang lagu. Oke, oke. Kang, nanti jo, tu lain kalo so tapikir, baru ta bilang. Itu yang teknis. Next, apa kote? Manajemen, kang. Kalo Vicky bilang, kita kurang serius di bagian konten. Konten, perkontenan. Oke. Nah, iya. Kita kalo di kamera masih malo-malo, itu kan. Kita memang jujur ya, seperti itu. Dan kita berusaha mo rubah, bukan mo rubah sih, mo lebe se biasa dang. Soalnya kan belum terbiasa. Itu hal yang belum terbiasa itu paling susah torang mo mulai. Kalo biasa ngoni so bacerita di muka kamera, itu so, ngoni so rasa so gampang sekali. Mar kalo orang yang nda biasa bacerita di muka kamera itu susah no tong rasa, karena torang belum tes, belum coba dang. Paling kalo coba, masih malo-malo, satu-satu gitu dang. Nah, itu butuh waktu supaya mo bikin tabiasa. Kalo dari pa kita, kita mo coba mengusahakan supaya kita kan tu so ja barekam, mar kita ja barekam dang di rumah. Kalo dang nyanyi, cuma dang tu filter apa so di TikTok, ta iseng-iseng, kong ta pake tanpa bacerita. Jadi di muka kamera sebenarnya so biasa, mar tanpa ngomong-ngomong dang, tanpa persiapan. Nah, kita kwa kalo kurang persiapan sekali, kita nimau dang begitu. Ta nimau dang kong langsung dang. Oh, ngana kok musti bagini langsung? Hah? Nda ada persiapan sama sekali begitu. Nah, kalo kita ta suka persiapkan dengan matang, baru supaya nda mo ulang-ulang. Kalo torang nda siap, kong langsung bagini, ta ulang lagi, ta ulang, itu 2 jam nda mo dapa rasa, lo, kalian tau. Karena mengulangi tu yang tu ngoni nda siap itu. Mar kalo ngoni siap dalam pokoknya satu hari sebelumnya ngoni so basiap, so bilang dang. 10 menit ngoni rekam itu langsung bajalan mulus. Tanpa ngoni mo ulang-ulang yang tu nda siap. Begitu dang. Oh, langsung jo bagini-bagini. Kita kemarin kurang setuju kalo torang ja langsung-langsung dang. Oh, begini kok, begini. Sedangkan nda ada persiapan sama sekali. Itu jo, kong mo ta ulang-ulang. Tanpa ngoni sadari itu makan waktu. Kalo menurut kita, itu makan waktu. Nah, baru apa lagi, kang? Mengenai ini manajemen, so nyangkut orang samua toh. Kalo tadi da tasinggung tu apa? Tu chat di grup dang. Kalau menurut kita pe pendapat, mar ini katu beda-beda ya. Ini menurut kita. Jadi lebih bagus bukan kita mo bilang ngoni musti mo iko tu kita pe mau ataupun nanda mo iko itu dang. Kalau menurut kita, waktu ngoni ba-chat di grup, kita kan kurang baca pagi. Kita pe mood itu satu hari itu nda bagus skali. Cuma da baca tu, ngoni da baku chat. Lang tabawa dang selama satu hari kita di sekolah nda fokus. Awal Desember ini. Sedangkan kita pe ekspektasi so tinggi skali itu tanggal 1. Jadi dang rupa dang dari chat itu kirim energi negatif skali. Kong tasampe pa torang yang nda tersangkut di chat itu. Yang nda tersangkut di chat itu dang. Jujur kita merasa begitu. Karena nentau kiapa so ta pe perasaan ini nentau bagaimana sto. Mar kalau kita tarasa begitu dang. Jadi kalau menurut kita, bukan katu mo bilang dang itu ngoni da baku chat itu kongan, maksudnya mo bilang le depe pembenaran di situ. Kalau dari kita ya, kalau dari kita mungkin tadi kalau EXO apa tadi nga bilang, maksudnya tetap torang nimbole berat sebelah, berat sebelah. Jadi kalau menurut kita begini, torang bakaca dari tong pe diri masing-masing. Apakah torang tu, ini kok masalah isin dang, toh? Apakah torang sabantar so nda mo ada halangan, begitu kan? Atau sabantar, maksudnya ini sensitif skali kok tu di grup itu, soalnya sama deng ta bilang itu nda ada intonasi. Jadi kalau kita baca itu rupa dua-dua kasar dang, agak pe mar sakit tapi begitu dang. Ini menurut kita pe pendapat ya. Baru samua katu torang ada kesibukan. Ada kesibukan, toh. Kalau kita dang, kita kok lebih ke arah dang, lebih ke arah torang positif, mar ada depe fun dang. Bukan berarti positif kongan so tegang atau so dang, aduh, so nda nyaman le ini posisi. Kita paling nimau dang yang begitu. Di deng ta pe di KOR Jemaat, dorang so nyanyi besai skali, tetap kita puji. Kita bukan katu mo memuji dong pe kesalahan atau dong pe apa, mar kita melihat dari dong pe perasaan itu. Depe dampak positif, memang ada dampak positif, ada dampak negatif. Mar depe dampak, kalau depe dampak negatif mungkin so tabiar dorang, bukan so tabiar, so dang, dorang bercerita seenaknya dorang, karena dong rasa so dekat skali deng torang. So nda ja pake perasaan ja bercerita. Eh, ngana kwa Dince, ngana begini, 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 begini. Mar tu Dince. Rupa dia langsung pikir, oh, torang kok so biasa, begitu dang. Jadi dia nda simpang di hati. Kong depe, itu mo bilang negatif lei, nda negatif-negatif amat dang. Nah, kong depe positif itu, dorang nyaman di dalam, sangat nyaman. Kong dorang no, nimbole kalu nda mo tabaku dapa. Jadi dorang, lengkali dong bilang bagini, "Duh, kita ada orang kaweng eh, mar karena ta bainga ngoni." Ha, itu kita bukan perintah pa dorang musti pilih tu KOR. Dorang pe mau sandiri. Dorang pe mau sandiri. Kong tiba-tiba so ja bainisiatif, "He, torang kok ba beking, torang kok ba bagini, ba pi kobong, pi bagini bagitu dang." Itu bukan kita yang suruh. Kita pe jadi jo no. Tar dorang bawa dua. Makanan dorang mo masa. Kita nda pernah suruh. Ini bukan mo memicu apa, mar. Kalu pa torang dang, depe inti yang kita mo bilang, depe rasa kenyamanan di dalam. Kalu torang ada rasa mo bacerita sama deng tu, pokoknya mo batogor, "Oh, ngana kok bagini, ngana bagini," itu harus bicarakan langsung. Nda ada tu mo bachat ulang begitu di grup. Jadi nda ada tu mo bachat begitu di grup. Kalu mo bacerita, setidaknya kalu memang mo bilang, telepon. Mo telepon grup boleh, telepon personal boleh. Nda usah chat begitu yang di grup. Soalnya itu walaupun depe tujuan bukan pa torang, kalu kita ya, kalu kita rupa saki no tara baca itu. Itu satu hari memang bad mood skali di sekolah kita. So bad mood skali dang. Siswa dapa tampias. Eh, betul eh. Jadi begitu, dari atas ka bawah, ka bawah, dorang tu ja dapa tampias. Bukan ta mo bilang apa ya, mar tanpa sadar jadi begitu. Kalau kita. Ini sesuai pengalaman nih, bukan sesuai ilmu atau sesuai apa, mar sesuai pengalaman yang kita ada lewat. Dari atas itu, kong menjalar-menjalar no dia. Itu negatif itu menyebar dang. Walaupun cuma sampai pa torang. Mungkin itu jadi ya, torang lebih ke arah positif dan untuk, nah, tadi ta setuju yang untuk komunikasi. Supaya torang baku tahu. Kecuali yang memang privasi sekali, ya jangan no. Umpamanya memang privasi sekali dang. Mar kalau tong rasa, oh kita masih boleh bilang, oh kita ada keadaan begini dan begini. Ini berlaku for torang semua. Deng kita biar cuma sama deng tadi terus baca di grup, mar terus hapus ulang. Tadi kwa rencana mo pi 1 tahun toh, mar ternyata ndak jelas jo depe kendaraan bagaimana, akhirnya ndak pigi, ndak jadi dang. Jadi, asi itu ta ada chat, asi dang kamu bilang ndak dang talalu penting-penting amat atau apa. Iyo, sama deng, mar memang itu torang musti baku komunikasikan no, supaya jelas, oh dia kote da bagini, dia da bagini. Alasan apapun dang, walaupun torang jangan berpikir begini. Torang jangan berpikir begini. Oh, cuma kok acara itu. Jangan. Oh, cuma kok acara begitu. Nah, itu kurang tergantung dia pe prioritas. Torang nimbole paksa, kalau menurut kita ya. Ngana mo paksa, itu mo lebe ta force pa dia, for mo, ih, kiapa ngana mo paksa? Gitu dang. Jadi, kalau memang dia rasa sama tuh deng tu kor toh, dorang ya, doh kita ada orang kaweng mar, ta ada bapikir ini, nah itu kan ta nda pernah paksa. Jadi itu musti dari pa dia sandiri, dari pa torang sandiri, no? Kan torang cuma lima. Dari pa torang sandiri. Apakah itu mau kegiatan apa, kegiatan apa, apapun itu komunikasikan. Nah, bilang, oh kita ada begini, ndak bisa hadir, ada halangan. Nah, begitu. Memang torang di sini perlu pengorbanan. Ini so perlu pengorbanan. Kalau dang torang mo bilang mo babegi ini, ini perlu pengorbanan toh. Jadi tarasa itu kurang torang pe kesadaran no masing-masing dang. Jadi mungkin itu guys. Sepanjang lewat loh, paling lama kita ya. Apa sih? Kang. Mar itu yang menurut kita no. Oh, ya. Plus. Oke, kita next. Iya. Vicky. Vicky. Sudah dia. Oh, sudah dang. Apa cerita? Mary. Oh, iya. Tiara. Tiara aja dulu. Tiara aja dulu. Oke. Pada hari Minggu, Tiara tuh. Ayo ke kota. Teng teng. So, jadi saya Tiara Kartika. Sebelumnya minta maaf kalau misalnya kita pe kata-kata ada yang menyakitkan dang for teman-teman. Oke. Kalau kita juga merasa kita bukan manusia sempurna, kita juga melakukan kesalahan. Yes. Tapi mohon, ya, begitu. Intinya awalnya itu dulu. Intinya all of us is begitu. Ya. Ada kurang. Oke, jadi kita minta maaf kalau misalnya ada yang tersinggung dengan kita pe kata-kata. Iya. Cuman, terus juga tadi singgung tentang kalau mau ada apa-apa ngomong secara langsung. Itulah kita setuju sekali. Bahkan sebelum Mary bilang lebih bagus ngomong harus pakai forum apa di forum bukan lewat sosial media, itu sebenarnya so memang torang mau lakukan 2 minggu lalu karena kan tuh waktu itu ke-trigger gara-gara ada torang mau bikin kegiatan tapi ada beberapa orang yang tidak bisa dang. Nah, di situ kita bilang pa Vicky, Vicky, kok boleh kok torang evaluasi tim karena torang so jalan berapa lama tuh nggak ada evaluasi tim. Jadi kayak cuman tersimpan gitu aja dang. Cuman 2 minggu lalu mau ngomong di forum, tapi Mary mau apa? So buru-buru mau pulang duluan tuh hari Sabtu. Terus bisa minggu depannya lagi torang baku dapa itu pas ke Camp James dan torang ketemu berlima itu cuman di apa namanya, One Million kan waktu itu. Kong ya kali torang evaluasi tim di One Million kan tidak masuk akal. Jadi begitu. Terus apa TN? Apa le? Apa lagi kita mau bilang? Kong katu, to be honest, to be very very honest, kita katu ter-trigger pertama kali itu sebenarnya gara-gara apa ya? Beberapa minggu lalu yang torang mau take vokal tuh. Walaupun mungkin ini Miguel hilaf tuh kan, karena selama ini Miguel juga baik-baik saja, bagus dong. Nggak ada yang salah dengan Miguel, cuman kali itu aja sih kita rasa hilaf dia. Jadi dia bilang dia lupa itu hari Jumat ada mix. Oh iya, yes, it's right. Kita paham katu, itu bisa terjadi pa kita dan kita lupa. Cuman Yes. Ya itu bisa terjadi pa kita juga. Tapi yang kita harapkan dang, kenapa kok harus diingatkan dang? Sedangkan torang yang lain bisa ingat, kenapa ngoni harus butuh diingatkan? Seharusnya torang so umur segini bisa bertanggung jawab dengan torang pe diri masing-masing dang, tanpa harus diingatkan. Walaupun memang bagus torang kalau saling mengingatkan dang, cuman main aman lah. Sendiri-sendiri yang seharusnya sudah bisa bertanggung jawab dengan hal sekecil itu. Itu sih kalau Miguel, sudah cuman itu aja Miguel. Terus kalau Mary itu juga karena itu tadi no, komunikasi. Mary selama ini kalau ditanyain bisa-bisa dibalesnya besoknya begitu. Kan itu bukan cuman kita yang taru kira toh, ini juga. Tapi kenapa waktu kita kasih usulan, waktu itu Mary bisa cepat sekali respon? Berarti kan sebenarnya bisa, fast respon itu sebenarnya bisa, cuman mungkin Mary memilih untuk tidak fast respon dang. Begitu. Kayak coba ngoni deh, ngoni tempatkan ngoni pe posisi pa kita pe sepatu. Jadi kalau misalnya ngoni ada di dalam satu organisasi, terus tahu tuh temen tuh responnya lama banget, terus pas torang kasih masukan yang positif supaya ini tim maju, tiba-tiba dia nongol menolak dang. Apa yang ngoni, ngoni pasti kan? Kong lagian sorry deh, kalau misalnya kita ngomong ngegas, mari kita pe facial expression dan kita pe cara bercerita juga memang harus dibenahi sih, tapi mau bilang karena memang kita apa jahat dan sebenarnya nggak bermaksud seperti itu. Iya, iya. Toh, I see, I see, I see. Itu dong. Sorry. Lanjut, lanjut. Oh, I'm sorry. Antagonis. Saya dan Tiara. Lanjut, lanjut, lanjut. Let it out. Oke. Terus apa lagi? Nah, itu terus itu no pentingnya evaluasi setelah satu program selesai. Karena ini jadinya kayak merembet-rembet terus karena kita ada beberapa hal yang kita ini dang. Ini kayak flashback ke 17 Agustus nih. Ini kita open-open nih, ini jangan sakit hati. Ini jangan sakit hati dan kita juga menerima nanti ini misalnya ada hal yang nggak bagus yang harus kita ubah dan kita akan sangat menerima sekali gitu. Jadi 17 Agustus itu kan semua juga sudah tahu. Kita cuma punya satu hari untuk take video, betul kan? Dan kita semua sudah dealnya jam berapa. Nah, biar sedang kalau misalnya hari-hari lain tuh torang terlambat, anggap itu sudah jadi torang pe budaya sebagai warga Indonesia, terlambat, ya nggak sih? Tapi itu satu hari yang benar-benar penting sekali dan torang tahu tidak ada hari lain selain hari itu untuk take video. Tapi teman-teman tetap aja datang terlambat dan malah masih mau sarapan dulu. Jadi kita berpikir, ngoni terlambat ngapain aja? Kecuali kalau ngoni terlambat, ngoni so siap dang. Berarti kan ngoni pe waktu terlambat itu masih dalam apa, persiapan lagi makan kayak atau apa. Tapi ini datang masih mau makan dulu begitu. Terus ngoni tuh terlambat ngapain gitu. Terus apa lagi? Itu sih. Oh iya, terus juga sama apa ya? Mary juga. Mary jangan tersinggung ya. Torang kan, torang batabang torang. Ini kak, maksudnya positif dong, supaya torang ada sudah begitu lah. Heeh. Kayak apa namanya, waktu 17 Agustus juga kan torang deal-dealannya kameramen siapa sih, Yuni toh? Iya tidak? Tapi pas hari H Yuni tidak ada. Coba kalian bayangkan kalau waktu itu Leticia tidak ada. Torang nggak bingung torang mau cari kameramen begitu dong. Jadi kalau misalnya nggak bisa, bilang supaya temen lain bisa cari orang lain di hari sebelumnya begitu. Terus apa lagi ya? Itu dulu toh, karena ada beberapa hal yang kita lupa. Nanti kalau ada kita mau lanjut ulang lah. Thank you. Oke, mantap. Oke. Penutup. Please welcome. Drum roll. Stretching dulu. Bukan, stretching dulu. Ini nggak mau istirahat minum atau apa? Kita bis. Kita mau biasa ya. Kan boleh mau play itu. Kita pause dulu itu.